Guhdîran tixu beyana fesîh ji bo fer û eynan merdê melîh ko îman û îslam û sewm û selat li ser manîdaran hec û zekat li ser te ji ferdan ey nûrî can bizanî tu erkan û şertê diwan heçê hukmê şer'et muhtac bî ji bo zanîna wî dê munqad bî tu îmanê baweriya dil bizan muti' bûne İslam bizahir bizan. Welakin qeyek bê yekê nabitin Müslümanî bê her duwan nabitin Tu me'nayê şehdê ku bawer bikî teleffuz eger qadirî pê bikî ji kufrê tu bêşex xwe xaric dikî welê eslê dînê tu hasil dikî wekî ku digel wê emel jî bikî tu îman û İslamê kamil dikî me'anî ji bo wê evin guh bedê tu me'bûd bilheq tu ne ji bê Xwedê. وجودا وعين جبو ذات وين أول آخر ند الداوي نمثل ظهير وزير مكان مانع معين جهات زمان. نجسم نجوهر نور عرض نذو لون مقدار شكل مرد. أولاد زوجات نباب ندان هم كوف موت زوال خدا. نصوص خدا لشولا محال مؤول كمسفير أهل ضلال. جنفسات نزيق ترين تيا خبير بأفعال قول تيا. صفات سبعة أزل وهنا عينا غيرا. وقت منا حياة دقل علم سمع بصر إرادة دقل قدرة خير شر. مريد جبو خير شر ولي رداوي تنينا بشولان لي. أودي كلامي بسيط قديم حروف لغة حادث أي حكيم. بقرآن غير ومنسوخ بون أو حكم خندن مبدل نبون. حتى كو قيامت دهر دو هبن عقباي خنداي وهر هبن. صفات كمالي حمير بهنا سمات نقصين موجودنا. تناظنت بشرع لدامنا جنهوي دونه بوي زدنا. جكت ما عدم عالم آني وجود ببي وجه أحسن وشاه ودود. ثم عدو حادث بزانوي هيولات لينك وعالم جوي. ملائك بوي هنا بعدت مدامي عبادت دكن بمدد. هناك جي خواصن ولي هر يكي ببهتي كري أو جبو شولكي. عناصر چهارن جوانن ملك وكي إنس جن رقص گلک. دوانو دم آخو جنان هواد شیطان نار او بنوا. نمیرو نجن بخور فخورن لشکلان قادر بچن کو پرن. فنادي ببن أو بچن جنتي جبو أهل ورابكن خدمتي. محمد رسول خدای هنار جبو انس و جن و ملک پیشوار. بدین و دین دی منسوخ بون کمال و فضل بو مهبزد بون. خود او کر خاتم انبیاء ولكن او سرور أتقيا. أوي عبد الله باب دا آمنا مدينة ومكة مولد مدفنا. جنس لا قريش جت خم عرب نبوة سالا چلی دایرب. سسدي كبورين أو بو رسول مكه بو خده سال ديكر قبول. جمكه كبال مدينة وچول وده وارن جدنيا يچو. قامتك معتدل بو لطيف نكرت درجون ضخم ضعيف نرش بو سبي سوركي أسمري مدور وجه رهن أنوري أوي شاب بره مكحل هبون جده طان شيباوي نهزد بون بروجو بشلهم لپیشو لپاش وکی یک ددی حاش انکار حاش. جکعبا منور خود لیلکی برحمسد الأقصى أو لحظكي حمي أنبياء جوان ودمي لويبو إمامي أو عالمي. جوي أو برسدرة المنتهى بقابد قوسان في بالخواجها بروح جسد و اوی بر سوار بچاوه سر خود دید جار. د دنیای کس دیج بلوی ندید عقبای مؤمن دبیجن مدی. لوی او ذبينا رب عالية ولكن حقيقة نزانا شيا. بهن بي رسولان إيمان تبين تفاضل جبوان لنك بين. ولينا سدالن فضلهنان زبوت ببجم حمي أفضلان. إبراهيم وموسى وعيسى ونوح بترتيب أفضل زرن پاشنوح. رسولا مدوان را پیغمبران پی و خواص ملک بهترن. جعام ملک خشترن ای جوان جن دنیای چتر جحوریان. جهندی جنان فاطمه پی بدال دعائشنا هچی ما بقا. أبو بكر أفضل سر أمتي د كفر نبوران بيك ساعتي. لپی و عمر كون ضائية بفاروق عثمان لباشوية. لدوي علي صاحب ذو الفقار أفانا نسيه سال خلافة بوار. لپیوان سعد و زبیر و سعید دقل عبد الرحمن بويا شهيد. دقل طلحة بو عبيدة فزان كو عشر المبشر بويا نابوان. سبب ويكم زقيني يا جنتي جبوان هاتي جنك حضرتي. Hemî ehlê Bedr û Uhud bey'etê muheqqeq bûye dê biçin cennetê. Wiha renge ziwac û etra Resûl ji eshabê dîraye erca dixûl. Ji herba sehaban mekin qal û qîl bihiştî ne hem qatîl û hem qetîl. Hemîda û babê di peyxemberan berî ne ji enwaê kufr û şeran. 420,000 nebî Resul 313in ey ebî Di Qur'anê bîstin digel heştê dî Kutub sed temamin digel çarê dî Ji wan herçî tiştê ku xaric dibî Ne pîs e elem belkî pê xweş dibî Ne ehlin gunehkar û eybdar û jin Ji peyxemberî re welê qismê jin Dibin ku wenî bin keramatê wan Di dünyayê heqin me bedidê wan Duayanê bêşek eser bû hene Li def'a belayê re hingamene Xweşin Xidr û İlyasê her vê demê Nebîne li derdan dikin melhemê Di Luqman û İskenderê lej meke Ne peyxemberin wê înadê meke Ji ferdan nesba îmamê kodîn Hifiz kir ji mezlûmê rabit muîn Herame li xelqê xuruca lewî Eger çê ku cewrê bibînin ji wî. خدا خالق جمله فعلات يا ولي اختياري بدستت يا أوامدع فعل كاسبتي جزاكار فعلاك وقالبي أثر كل فعل مرتب دبت بإيجاد فعلاوي پیدا دبت. دشیتن و بفعل پیدا بکت کو بچاو و کورانی بینا بکت. أو فعل جملة بعلة ولكن خالج مصلحة. Ecel her yeke gerçi kuştun bütün Qaşulek lewîna bewacib bitin. Wekî kol te û neket şefqetê Tu naçî bihîştê sebeb taetê. Welê ferd dam tu taet bikî Reca qebûlê ji wî her bikî. Heram her wekî hel rizqe ji wî Eger çê mueqqab dikit te bi wî. Tenasux ji bo ruh hulula Xuda Tu nînin eya mu'minê can fida. Elame ji bo saetê rakirin bi kullî ji ferdane bawer kirin. Zuhur bûna Mehdî xuruca Decal dê nazil bi Îsa ji bo zî dalal. Emel dê bi şer'a nebiyê meket xeracê û dînê filan berzeket. Ji paş heftê salan neqil dê bibit di qebra nebiyê me medfûn bibit. Ve ye'cûc û me'cûc ku pir heybet in digel dabetil erdê roj derketin. Ji mexrîb ew ku ji wê derkevit derê tewbeyê dê li me dakevit. Hedîsa Decalê hemî hîfz kin müdamê ji fîtna wî tewîz kin. Ezab û suala di qebrê heşr Hisab û sirat û mîzan û neşr Digel cennet û hewdê narê heq in Wiha rengê çav û sihir jî heq in. Li esmanê heftê ye cennet niha Cehennem li bin erdê ye her wiha Digel hindî eşya fena dê bibin Ji bil zatê Reb paşê ewde dibin. Di eczayê cismê fena bin ji bin Ji bil es'esê paşê mehşûrê bin. Xwedê dê ewan faniyan ewde ket Bi erda hisaba xwe hazir biket. Dirij ke siratê li ser agirê Wedi'ke şehînê li dûvê pirê. Bidit destê rastê kitaba hinan Bi destê çepê yê hinan bêguman. Hisaba gunahan ji xelqê biket Xeraban û qencan. Qur'anê pê ferq biket. Evan dê bi fedla xwe derbazî ket. Ewan dê di narê de weqe biket. Heçê cennetî dê ji hewdê vexwin. Hemî cehnemî her hemîmê vexwin. Gunehkarê paşê dê jê derkevin. Tu caranê kafir bi dernakevin. Zulum nîne edle heçî ku biket. Di mulkê xwe de ew teserruf diket. Li her yek ji me kafirek wî heye. Bi fedla Xwedê ew fîdayê me ye. Mirovê gunahê mezin her kirî. Muheqeq nehin ew ji bo agirî. Muezeb diket yane azad diket. Ji wî re nixel jî şefaet diket. Ji rê ve Muhammed şefaet çi ye? Di peyve hekê ku Xudan qencî ye. Ji bo şehdê me'na ev in bî temam. Ewî lefzê meşhûrê beynel ewam. Wehnîne tu bêvanê mu'mîn nebî. Welakîn bi înkarê kafir dibî. Çi ku ferde tesdîq bikî tu bira. Bîma qed etana resûlul wera. Weha renge tiştê weko mujtemî li wî bûne mu'mîn eya mustemî. Ne ku şeyekî jê tu înkar bikî xwe bê dîn û ehlê cefayê bikî. Bifikire di xelqê Xwedayê wiha ji erdê heta Sidretul Munteha ku îzanekî wê demê zerreyek ji behra edem nayê bêbariyek. Mezahib çiharin îmamê diwan li heqîne her çarê bêşek bizan ku Nu'man û Ehmed û hem Malik in ji dînê me re Şafiîye rukn. Îmamê me ye Eş'erî ta nehir Ebû Mensûr ê Mawera û Nehir. Eqîda ku ew her du pê qail in ew e heq e heftê û du batil in. Heçî ku li ser wê eqîdê nebit ji ehlê fesadê û bîd'et dibit. Welê ehlê qiblê tu kafir mezan sarîhê ku kufrê nebînî ji wan. Dê radî nebî tu bi kufra kesî li îslam muhîbbanê lezke besî. Tu enwaê sihrê me zane helal me bêje kesî kafirê dîn betal Tu caran tu de'wa xudayê meke Suquta tu teklîfê îzhar meke Mulettax meke qed perê mushefan Bi tiştê necîs emd û hem mescidan Mueyyen li kes lanetê tu meke Li ehlê ezabê umûmen bike. Ji emradê dil ra niferde dewa ku hirs û hesed kibr û ucb û riya. Gelek bona malê ye pir lez kirin li şûlanê tezyîn û hezê kirin. Bi reh girtina mezheban û erin Temaî ji xelqê bexîlî kirin. Gelek xwarin û şehwet û sûzan ji xelqê û cehla ewamê dikin. Derin ew ji dil ra wekî ku vebin di peyranê nefs û le'în çêdibin. Muretteb dibitin li e'da ji wan avatan tu guhdê rexasê lîsan. Kelamê dê zêde kelamê betal xusûmet di heqan mîra û cîdal bi sun'et xeberdan û fehş û dijîn li tiştanê le'net bi xelqê kenîn. Sirra xelqê gotin derew der yemîn Xînaî jî we'da derew ey emîn. Du ezmanî û xîbet û medh û zem Nemamî herîfî kirin dem bi dem. Sualê di zêde cewaba ewam Nezanîna xet'ê di fehwa kelam Îlaca evane xeber qet nedan Mudamê zikir kî bi qelb û lîsan Tu dermanê hirsê qenaet bizan Ji mehsûdî ra bêje medh û duan Ji avek mehînî tekebbur meke Tewadû ji xelqê Xwedê ra bike Ji şûla çûne tu çi ucbê dikî Ji xaliq nebîtin ne hedde bikî Qe nef'ek li te bê Xwedê nabitin Ji bil heftê taet riya nakitin Tu malê ji xwe zêde qalbe meke Di şûlan de cehdê li sebrê meke Tu tezyînê bavê bila te bivê Bi reh girtina te Xuda nîne vê Di ernê tu bîra xwe bîne le'în Sualê meke ji xeyrê şahê emîn Li xeyr û zekatê telef Ket mal li birsînê cehdê bike mah û sal. Mirovê ne mehrem. Mehrem tu tîkil mebe mijûlî ji eyba xwe pir têr mebe. Sualê ji mahir fihûlan bike dewaê dilazim evin deft bike. Ji ferdane te'lîmê dana evan li Ebû li ced seyyîdo mude'an wasiyyû qayim multeqid musta'îr îmam û xizm salih û destegîr. Ji ew paş ku zanî te ev wacibat tu guhdî reşûlê dê mustehsenat. Tasawwur divê alemê da bike bi dil can tu xellaqê wê nas bike. Mucerred bike qelbê xwe ji masîwan li ber wî tune tu bibîne ewan. Ji fikrê û zikrê xwe xafil meke recaê û xewfê ji wî her bike. Riayet bike emr û nehyê dewî ku îhsan û lutfê bibînî ji wî. Wekî ku digel wî tu gavek biçî digel te gelek tê tê ey multecî. Di nefsa xwe da jî tefekkur bike ji avek tu neçêbûyî lej meke. Çiqa ku tu nefsê tu ne'ed bikî uluwa meqamê xwe hasil dikî. Qeşûlek ji wê re hebî tu mepirs eger taetê jî bikî jê bitirs. Dibêtin te meşgûlê xayrê biket ji heqqan û ferdan te gafil biket. Heçî qenciya ku tu xalis bikî ew ê ji bo xwe muheyya dikî. Ku qencî kete qelbê te lez bike xerabî ji şeytanê ye wî meke. Ku nefsa emmare mutî'î neket bi mewtê bitirsîne wê tewbe ket. Bibêjî Xwedê te tecella bûye qiyamet li te vê demê rabûye. Tu ibret ji xelqê di ber xwe bigir ewî mal û cahê qe nef'ek nekir. Ji ew paşê lewmê li te ew diket weha renge îlhama xayrê diket. Li ser qenciyê mutmeîn jî dibit weradî û merdî û kamil dibit. Eger ew ji rehma wî bêhêvî ye, bibêje ku rehma Xwedê hed niye. Ji Rebbê xwe gufranê talbe bike Bi tewbê tu paqij dibî her bike Ji îsyanê ferde tu zû tewbekî Bi terkî gunahê di xwe pir nekî Ew tewbeya te peşîman bibî Ezim kî tu caran lê ewde nebî Eda ke heçê ko li ser te hebî Çi heqê Xwedê bit çi yê Ademî Mucerred bibe ger tewekkul heye Weger ne tu kesbê bike gunmeye Eger dewlemende qewî şakirî Çekî tu ji fiqra digel sabirî Ji bo te gelek terz ew çêtir e Welakîn bi heddê xwe derve mere Li fi'la Xwedê î'tîradê meke Bi qencî xerabî jê behsê meke Tu hinga Xwedayê xwe hez jê dikî Ku dinyayê paqijî hez jê nekî Ew ê çêfeyê tu neşî terk bidey Wekî vane wesfê biçe der bidey Ji min guh didêrî tu mewsûfê be Bi van û muhibbê Xwedayê xwe be. Kesîrul heya be qelîlul eza Kesîrus selahê hemîdul eda Qelîlul fesadu kesîrul emel Sedûqul lisanê qelîluz zelel Qelîlul kelamî qelîlul fudûl Weqûrun sabûrun we berrul usûl Radîyun şekûrun helîmun refîq Heşşaşun beşşaşun efûun şefîq Nelewwam sebbab nemmam heqûd Nemuğtab bexîl û ecûl û hesûd Muhibbun li rabbîhi mubğîz lehu Latîful kelamî limen tehtehu Qalîlul xilafî ve zû me'zirat Bi însafê be muhsinu seyyiat Ferîdun bi eybih anil alemîn Rahîmun şefîqun alel zalimîn Tu hilmê bike bê hed û bê qiyas Wekî munkerek te nebêtin ji nas Eger ku te ew dî muqata dike Tu canê bide ya nezail bike. Hedîsan û tefsîr û hem fiqhiyat. Wiha renge ilmê îlaca dilê digel serf û nehwê qiraet welê. Heçî ku dixwînî ji bo wî bixwin ji tedrîs û rutba dilê re mexwin. Tu dersê didî hem ji bo wî bide ji bo xizmet û tem û fexrê me de. Te e'dayî heftin Xwedê çêkirî ku pêsed bikî dergehê agirî. Li kesba heramê çira derdidî wedî'a Xwedê ne tu dayî didî. Heçî laqê Rebbe wane bike ku şehde nedin ew îtabê bike. Heçî nîmeta wî li te daniye ew ê pê bike her ku ebdîniye. Ji bo çi tu vê le'b û lehwê dikî heçî ku bi nef'a çira dê nekî. Ewî çavê daye ku pê bifikirî divê alemê îbretê jê girî. Tebettû ji dinyayê jî pê bikî ew e şikrê wî ku nezer pê nekî. Nezer ku heram e heçî ku bike ji fehmê û hîfzê xwe bê hez dike. Guhe bo sema'a li we'z û hedîs. Wiha renge Qur'an û nutqa serîs. Ew e taetê wî tu mehfûz key. Xeberdan û dengê neçê guh nekey. Ew e nef'ê ezmanê te ey zekî. Ku carek bixwînî bi wî îlmekî. Wiha renge Qur'an û we'z û zikir, hedîsan û emran û nehy û şikir. We hem pê bibînî umûrê di xwe ji muhtacî û bey û rehnê di xwe. Ew eh taetê wî ku dayî nekey derewan û fehşî û zem pê nekey. Gelek ew mudirin nexus malîsan ew eh yê te waqi dike derziyan. Zikê te ta'amê dixwe hel dike di udwan de xûn û menî pir dike. Bi xûnê tu tehsîlê ta'et dikî bi yadî piçûkanê peyda dikî. Dibînî bi wî lezzeta xwarinê wiha renge bîd'an û vexwarinê. Ew e taetê wî heramî nexwe ji nepariya zêdetir jî nexwe. Ew e nef'ê fercê cîma'ê bikî weled jî bibin lezzetê jî bikî. Zînayê mike her ew e şikrê wî welê çav û dil dê hîfiz kin ewî. Bi dest û pêyane rida Xwedê. Gelek meslihet jî konayên herê. Bi destê heramî kîtabet meke li nik zalimê ve qemeşiyê meke. Dile hakimê van tu tahir bike ji rîfe dewayê li wî her bike. Xwedê e'amê di xweş dane te digel av û fêkî lîbasê li te. Tu bê şikrê manendê heywan mexwe we bê mulheza wî tu tiştek mexwe. Bi xwe tu ji bo quweta taetê ne bo lezzet û keyf û pir şehwetê ji bo xwe hevalanê peyda bike ji bo xwarinê paşê dest pê bike di ber zadê paşê jî destan bişo wekî ku bi kevçik bi xwî qet meşo. Li ser zadê rûne bi terzek edeb piyê rastê rake û razî neçe. Ne razê ne palde dema xwarinê ne bêhêş be ba fexr û pir xwarinê. Hinek xoy di ber zad û paşê bixwe heramî û tiştê bi şibhe mexwe. Ko goşt girtina te ji heramî bitin duayê te êdî qebûl nabitin. Heçî hate ber te tu pê radî be gelek talibê tiştê xweştir mebe. Tu navê Xwedê bîne dest pê bike wekî korha bûyî hemdê bike. Tu elhemd û îlaf û îxlas bixwin duayê di merwî jî bê hed bixwin. Ji ewwel ve sarke kela kelme xwe ji nav hindî jorê firaxê me xwe. Serê xwe mebe ser firaxê tu car tu bê qerziyê qed meyîne diyar. Heçî ko li ber te hebî wî bixwe li ber hem nûşînê xwezadê mexwe. Piçûk çêke Luqman û qenc hel bike nezir balî Luqma hevalan meke. Bi nanê tu destê xwe paqij meke bi kêrê û destek tenê ker meke. Heta ku tu luqma ewil hel nekî ne qerze tu luqma dûyî çê bikî. Hilîne heçî hûr bûyî ber piyan ew e me re bêşek ji bo hûriyan. Ji mêvanê re ne edeb pirtir in ji bo te çi bêjim ji heddê derin. Tu rûne bira paşê avê vexwe sê caran bi hinde bi mehtên vexwe. Bi navê wî her carê dest pê bike li nig axirê wan tu hemdê bike. Ji fêkî tu birhê bide ê şîrîn ji bo te dewa in wekî hengivin. Lîbasê ji bo fexr û kibrê me poş mucerred ji bo taetê wî bipoş. Heramî û dîbac û qezber meke bi wan taetê xwe tu berze meke. Ji bo te Xwedê çêkirin ev nimêj ew in yê nehêlin bibî tu qirêj. Tu erkan û şertê di wan deft bike heman wextê wê hat û lez lê bike. Tu rabe nimêjke bi qelbek û şad bi tirs û bi hêvî eya zerreşad bi tezîm û heybet hudûr û heyat tedebbur bike di xwendin û hem dua. Gelek minnetê hilgire tu ji wî ku îznê te daye tu daxîfê wî. Bike rû evî qalibê cewherî bi dehwî Xwedayê ku ew çêkirî. Hîsab ke Xwedê te li wê hadir e, li yumnaye cennet li çep agir e. Bitirse neko qelbê xafil bikî, bi xwe xwe sezawarê qehrê bikî. Wekî ku reha bûyî dilşad be, li tewfîqê barî şikirdar be. Di peyve duayê di merwî bike, nimêja xwe jî her cemaet bike. Li ku dest dide bo te ev terzê geş, ku pertalê xwe tu bikî 25. Bi eseh rîwayet bûye 27, çi xweş dewlet e ni'metek derbênex. Wekî ji ferdekî xwe rihabûyî tu, ji ferda dûrî re muheyya be tu. Ji subhê heta tavê zikrê bike, ji bo xwe hec û umreyek kes bike. Heçî ku me gotî bi dil guh bidê, ew e her riya te emanê me dê. Kelamek selîse bi cih deft bike, ew e ê ji wer tê te xaric dike. Xelîlê ku ev terz bi daet nebû, welê ew bi fermana. Şêxê xwe bû. Du sê lewzî gotin ji bo zarowan ku xwe pê fedin ew ji xirbaziyan. Ewî navê lê danî Nehcul Enam welakîn ku pê muntefi' bin ewam. Eya waizê zul fesad û hilak tu hemdê Xwedê ke ela ma hedak. Îlahî digel me bi lutfa xwe kî heçî ku sewab e muyesser bikî. Me nespêrî nefsa me yî bed emel ew yê mewaqi' diket der zelel. Çiqa ku dimînim di qeyda heyat digel me ew ê ke ku eynê necat nebê pêşî destê xwe meyro siyah nizanin em ê dê çi bêjîne şah. Di yewmîl qiyame me dilşad bike di yumna Muhammed me derbas bike. Gelek hêvî karê liqaya te yin me bê behr û muflîs nekî bendeyên. Me û da û babê hemî mumînan digel ê ku bo me bibêjin duan. Efû kî îlahî bi sidq û sefa bibî cennetê tabi'ê.